umhlambi kaThixo phakathi kwenu niuvelela kungengakunyanzelwa makube ngokokuzithandela kungengenxa yenzuzo embi makube ngokuthumekelela imessage esangqo no kumadoda amakhulu ebandla walusena umhlambi kaThixo kungenxa bungasokuba ngenxa yenzuzo embi kube ngokuzithandela ngoba nizawukhalaza endleleni nithi hayi ndibekwe nini kaloku utheni ngoba hayi lithi izwi lenkosi walusena umhlambi ningabi nenzuzo embi nibe nenjongo ezimbi injongo ezimbi uveza uKristu ngapha kanti ufihle ngapha enye into makuvela uKristu nje amadoda amakhulu walusena umhlambi ibe lento ngokuzithandela kubuqondisi bakhona isaba esawuka ngaze ekhaya khona umvuzo esizawunikwa ekhaya alibonga igama lenkosi waluseni umhlambi kaThixo funda man waluseni umhlambi kaThixo phakathi kwenu yes niuvelela kungengakunyanzelwa niuvelela ingengawunyanzelwa lento qhubeleka makube ngokokuzithandela yes kungengenxa yenzuzo embi yes makube ngokuthumekelela kungabi nje ngabazigagamelayo uthini ukuthumekelela manje ufuna sive Moses siyasifenzela banoni sinisixhosa kwenye isihlungu funda mtshana uvesi balo mem uvesi 2 funda mtshana ba uvesi 2 mntana shepherd the flock of God, yeah, which is among you, serving as overseers, not by compulsion, but Yeah. willingly, yeah, not for dishonest gain, not for dishonest gain, but eagerly. Moyingcwele yanga le message ngafunyana wonke mana amadoda amakhulu alida amabandla. Yenzeni lento niyenza eagerly isho njalo muze silungisame eso funda mthatha funda mntana shepherd the flock of God, which is among you, serving as overseers, not by compulsion, Yeah. but willingly, Yeah. not for dishonest gain, Yeah. but eagerly, yeah nor as being lords over those entrusted to you, but being examples to the flock. funda le yakho ke membuyela futhi verse 2 sengqibile abangcwele waluseni umhlambi kaThixo phakathi kwenu Yes. niuvelela Yes. kungengakunyanzelwa makube ngokuzithandela Yes. kungengenxa yenzuzo embi Yes. makube ngokuthumekelela yes kungabi nje ngabazigagamelayo izahlulo zawo ningabi ngabazigagamela izahlulo zabo ingabi ngabe sigagameza izahlulo zabo esport ingabi ngabazigagamelayo ngiyazawuthika nabantu monakali uthika naye nengaba nimbali monakali ngokuvuma monakali haleluya haleluya nawe ithenga nyani isofa manje akuxelela haleluya thibane samsehlele esofini engaka ku izwi lenkosi bangcwele lithi ningabi ngakazigagamela izahlulo zenu lento sami ithatha ngamawala ufuna ngokubo usoyinkosi ngokusoyichief soyintontoni sobonakala ngoba ngathi he mana yami ngolohlobo indaba evangeli akekho umuntu sekewelile sonke sizofuna uThixo wapha eyewabelwa kwami yoba manje bekule into manje kule mandenze ngohloko ayithethe uba sendinguThixo malibonke igama lenkosi haleluya ubone nje uba Thixo nyani noma uzokhonzwa yazi nasikele le ndoda ibilapho
funeka ndizibambe ezininzi umuntu xa ongamazi mosikwayityala ntsola naye but kunezinto ozibona ngaso lapha face nayo bendingathandi yedwa xa ndifikayo apha ingene sometimes because niqale ndilungisa into ezithile andilungisa mayeza bazawuthi niqale beklini noko angene noko sokucocekile into izahamba nawo angisali emotweni ndithi akaqala ukhonza loo nto uyoyenza nam ndiyoyenza utata umonakali thina sikhonza inkonzo yethu leyo into engathi uyandoyikisela nje masihambe siyolungisa indlu kaThixo kuthi igesi pike esuka legoli singene senze konke alibonge igama lenkosi uthi ethetha izinto ezenzekayo bomonakali esibone emabandleni because abantu bayatshitsha babe zinkosi endlini kaThixo bayeke ngokuba ngabakhonzi bona bazinkosi zalapha alibonge igama lenkosi benifike nambeka pha ebona udibena sekehleli phaya uthi nihlala naphi mina nihlala naphi ecawa sondeka uthi banihlala lapha malibonge igama lenkosi malibonge igama lenkosi khona amadoda xa engene khona indoda yakhe ingene emtshatweni yathi ukwazo nendoda kwakungumama uBishop sokuhleliwe kuthe cwaba samthatha sambeke kwabuza uba bahleliphi abefundisi noBishop kaloku sendaba uBishop utsho lo sisi ndesisi ngawuhlala lapha mina hlala lapha sisi hayi sosuhlala ngoku yazi bamnunga kanti yaba nayo lo mthatha lo yeba kwakuphi haleluya haleluya lithi lenkosi xa ufika nasendlini kaThixo ufika uhlale nje awufike kwaba kufingene wena ngokufika uhlale nohleli bangasemnyama bawuthathe ke bazokubeka ngibonga igama lenkosi lizwi likaThixo awuthi ufika nje ufuna uphikiselisa bonke abantu kanti ungena uThixo ngoku kanti ungena umuntu ningeke abazigagamelayo izahlulo zenu sonke sizokhonza uThixo apha kubezele mama sithandaze semgqibeni kungabi njengabazigagamelayo izahlulo zawo ya yibani yimizekelo kumhlambi hayi natsonke yibani intona abazalwane kumzekelo kumhlambi kaThixo walusena umhlambi kaThixo madoda amakhulu nibe kumzekelo ningathethi nje kube ningenzi nina into eniyithethayo maniyenze yibani ngumzekelo ngoba imandi nje ukuthetha phambi kwabantu ugqiba indaba zonke ubaphethe uthethe ndingungenzi ilizwi lenkosi yibani ngumzekelo uhlabeni umzila niyenze lento eniyithethayo hayi yibani ngumzekelo afani uthi hayi uthi sona hliwa kodwa uboma Thixo idla zona lithetha ngoba ilizwi lenkosi bayathanda ukuthetha gqibe bangenzi okwenzetayo kanye kuthini nabazalwane kwenzeni kodwa nina ningenzi njengabani njengabo malibonge igama lenkosi ibani ngumzekelo ke indlela yokuthetha indlela yokwenza indlela yokukhonza indlela ibani ngumzekelo yalihlupha indaba ngizagqiba kusindiswa mina ngasindiswa by Oldson asingizwa by Oldson khonza apho kulokozo leyo now ndihamba ngoku ndiyalekomani sometimes yayishiya wavela ndiphumela ifayile lamfundisi wami madoda zelizwe kubela ifayile into ezimbi wazidalula wazithi ngathi Nkosi yami akudala manje imeko esijongene nazo ke bazalwane le generation esiphila kuyo ndixelele ke ngokuba lo muntu lowo uzawuthulula umoya onjani ebantwini umoya onjani akazawuthula ngoba kaloku bazalwane be careful ubani uma phambi kwakho the spirit esikulo muntu singehlela kuwo buzu Elisha noEliya malibonga igama lenkosi noma ungayithatha kancinci but lento yenziwa ngulo muntu uma phambi kwakho uma phambi kwakho shumana phezulu kwenhloko yakho bhaso malibonga igama lenkosi umuntu omnyuma methetha senimbalisele lo balelo uthi wena ufike emva sabaleka phaka lokho sabona ba into ezakwenzeka apha sawungena ngumoya wombulo
ngoba lo umfundisi apha ugqiba wonke amankazana. Sabaxele lo bani sathi thina siyayeka asinakwazi ukukhonza apha because le ndoda ishumayela apha inedemon elibi lombulo. Basithatha kancinci bathi hayi suka sivukelana nomfundisi. Saphuma sayeka sahlala ezindlini. Because ispirit somuntu amaphambi kwakho sakwehlela kuwe manje akuxelela. Uyijoga indoda emaphambi kwakho bawuhlila. Ungavuyeli nje amavesi amanitse wakontayo. Iphile impilo. Iphile impilo. Alibonke igama lenkosi. Yibani ngumzekelo wabantu abakholwayo. Ngoba ndethi kuba le into le anakwazi ukumelana. Nami ndaqhawula lapho bonke. Ndaqhawula yabo manje sisuka kuphindi. Manje mina ke zangiqhawulise lo nto ke basalwane. Ndaqhawuliswa yilena. Amen. Nanoda nganqophela unyaka yasifuna imali sizayenzela iappreciation. Unyaka mose abantu I appreciate ngokuphela unyaka amadoda. Asithi wrong webazalwane abantu but I right wrong. Amen. Because I wrong nxa mina ndizawuhlala kunenhloko ndithi ndenze lentoni iappreciation okanye uba umzayi ayenze lentoni iappreciation. But uba umntana kaThixo uyakhonzisa nje ufull time evangelini ukhonzisa uyakhonzisa decide abantwana bakaThixo hayi make simenzeleni simnikeleleni kanje. Udecide abantu bona bathi masimenzele akaphangeli siyama mina ngappreciate nto ndinomsebenzi ndiphangela. Malibonke igama lenkosi. Kodwa namadoda akhola dabula akhola ecaweni akhola emsebenzini. Kunabantu abatsala nzima apha ecaweni abangenanto. Malibonke igama lenkosi. Siyekeni sihlale kulomkhukhu man. Uthi haleluya sithi izandla abangcwele. Sithi izandla abangcwele. So amanye amazwi ke ungathi ndithe appreciation wrong wrong right. Because abantu abathi xa befuna ukunikelela umntana kaThixo bemazi ba unesidingo. Ababizanga izinto basidecide bona. Hayi lo ndithi yazala unkosikazi ibirthday ndiyazala nawe ibirthday bayazala abantwana bami ibirthday kuze uboba yifama yakwabonakali le yifama yakwamnukwa. Kodwa lithi izwi lenkosi mkhonzeni uThixo madoda amakhulu nikhonzisa ibandla ningumzekelo. Ningumzekelo. Siyakhaya bese siyakhona abantwana bakaThixo gqibezela mama sithanda zenze egqibeni. Verse 4. So yathi ke ngolondoda manje igqibele lo appreciation leyo. Sayizama mamtolo 45,000. Ayingekho unkosikazi wayesekomandani khona ubonke igama lenkosi. Yabona ba inhlalo le ndathi unkosikazi ndamfonela esekomandani andiphindi pha ngoJanuary. Ndiyeke ndihlala endlini yami kuyafana ngoza ngakwazi nokuthandaza andikakwazi nokwenza into endiyifunayo imali. Angangifika ekhaya nyani kodwa nawe usenisema kuchilizwe kunzwa nokuchilizwa. Avuye ekhaya namntu endasingiswa kwathi awusiphisi indoda. December ngokobe ndikhonza unyaka wonke into zayiqala ngapi lento. Bendikhonzani kanye kanye. Ayibonke igama lenkosi. Lebazalwane abantwana bakaThixo once bangenwa lizwi. Bangena lizwi. Abathini nakuphishwa ngemali yabo. Bayaziyela. Besibona isidingo endlini kaThixo. Hayi bebaphiswa indoda ethile. Bantu umntwana kathi kuye bomathi kwesikhona isidingo apha. Disikelele kuThixo manje enze izwi. Hayi beka abantu ubeka ijoko ndawubeka ijoko tiyakwazi nokuthini. Malibonke igama lenkosi. Ngapha komoya kukhuleki ke ngelo xesha. Eninjalo bazalwane masiyithethe inyani. Yabona umuntu osindiswe ecaweni lemihla. Kwicawe ikhona lemihla. Umuntu osindiswe umuntu okhupha 10% ecaweni lemihla. Yabona abo okhupha 10% bavelayo ku10% weshumi. Ungenisela phana isonto indla sono kaguquwe kenzi nentone zonto afika hlale nje kabini athi hayi. Ndimona. Ngathi lento ayicacanga lento endikuyo. Thengela system na 45,000. Endeni konke ndibonele into ethi niyambona umuntu okhona niyambona ke niyambona nidlula umntwana kunini nabalapha. Athukwe bathukwa abantu bathukwe. Lo muntu lona kuseyinhlanzi le. Esakhutha amanzini.
basafuna ukuhlanjwa yazana noThixo sekuthuka abantu bakhola abadala ngenxa bakanamali. Malibonga igama lenkosi. Gqibezela mama Gqibile ngo yibani ngumzekelo wabakholwayo. Yes. Verse 4. Nothi akubonakala umalusi wenhloko nisifumane isithaba salo uzuko esingaboniyo. Yeah. Nisifumane isithaba. Khona isithaba enasifumana. Yeah. Mhla verse 5 kunesihloko ukuvuselela ngokuvuselela. Verse 5. Yes. Ngokunjalo ninamanci wathobelena amadoda amakhulu. Thobelana nani nonke ke ninxibe ukuthobeka kwenhliziyo. Na ukuze amadoda amakhulu ayenze ngokucula lento lena wathobeleni. Wathobeleni amadoda amakhulu. Uzoba lula lo msebenzi. Akho nto inzima nje ukuhamba nabantu bomathixo. Babhalele kumaba. Ubakwathi bakwenziwelela abafuna lebo. Bakwenziwelela bathi abona nto babazama ubaba uyiyeke lento uma uyenzayo. Kodwa ukhona abantu abanqozibona bathixo sifuna ibe impumelelo le nto kaThixo. Ngoba siya uba haleluya. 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 Ngoba baxaka abantu. Hey buza abantu abehamba nabantu bayaxaka abantu wakhala uYoshua. Wathi hey uba ulungile emahlweni wenu zenyuleleni ke. Omnye uThixo nizamkhonza. Mina ndiyayiphuma indaba yenu mina nendlu yami. Mina nendlu yami ndawukhonza uYehova. Bonani ke nina ngoba nifuna ukumamela. Avumthwala bomnuka. That's why it is lokho sinina ke wathobelena amadoda amakhulu. Ukuze lo msebenzi kaThixo uphakamiseke. Malibonga igama lenkosi. Laba bantu bayawenza umsebenzi kaThixo ngokuzinikela, bengajonganga nzuzo, bengajonganga ntoni, badinga ukukhaswa. Ngizamuva evesile nje umonakala. Yabona uMshumayela ke umntwana ngathi uyazi ba igama lakho livela nakanjani nakwemnaphi. Uyabona igama lami usilideli ngaka lilesidima kakubi. Alibizeki nje kanjani lami igama. Mzwamashiya. Kodwa yabona uMshumayela uthi bani ubizo loba kanjani wabesile umzwamashiya. Ngalibonga igama lenkosi. Ingxaki yilento yabona abantu uSathane uzama ukukuthoba awenzanga wenze ntoni bani. Unoyolo umkhonzi onyamezela uvavanyo khona isithabe esibekele sona asibuyi namva kwezemeko zonke. Umuntu uyashumayela efike kuRoma athi ngicovile ichi angiqonda utheni ubhalene ku ubhale umntoni nabazalwane sizokhonza uThixo apha. Fundo verse 6 mama sithandaza. Verse 6. Zithobeni ngoko ngaphansi kwesandla esinamandla sikaThixo. Zithobeni ngoko nonke zithobeni. Uyashumayela awushumayeli, uyavangela awuvangeli, uyafundisa awufundisi, uyaworshipa awuworshipi. Haleluya. Uyasebenza awusebenzi, uno 10% awuna 10%. Yezithobeni fikeleleka xa ungumntwana kaThixo. Ungasuba hey uyinto Malibonga igama lenkosi. Fikeleleka xa ungumntwana kaThixo. Approacheka xa ungumntwana kaThixo. Because nje ubika inhlungu yami kuwe hey tata ikhona ingxaki. Malibonga igama lenkosi. Zithobeni waluseni umhlambi kaThixo ningenanzuzo embi. Malibonga igama lenkosi. Nina ke wathobelena amadoda amakhulu. Malibonga igama lenkosi. Yawazeka nje benibalise otsoni nje ngosishuma ngondipha otsoni ndithephe otsoni. Yazi yakwazeka nje sithi ngosishunyana venkozeni kumandi kunje. Mandi umva komandi. Xa uphuma egate athi gqi uSathane ashumayele na. Ashumayeli opposite le message bishunyela lapha enkonzweni. Divenjana nithetha pha. Divenjana. Naw yenza ngalanto.
ngawuyenza ayibona ke le ngawuyenza uyenza le ngalibonga igama lakho ya ndake ndamamela yabona ke mina ke one thing endiqiniseke ngayo apha emhlabeni ifike nithi izwi lenkosi isilumko njalo nje silambele ulwazi isilumko ngalingcola nombanga nyimini ngoJanuary buya wakhe ezilalini abasincokola ngantoni uthi hayi wakhona nje udushe 10 umfundisi kwalo uthi kodwa uthi yabona ke tata ayikho into engiyihloniphe nje ngoba ndixabane nomuntu kaThixo le into andifuni ndizibone sendiyedushe because andimazi uThixo uyawungenzani kuba into lomfana yanisika ngaphakathi nobe engaqondi yena because xa umntana kaThixo ufuna ube careful ngoba uzawuvukelana nobanga uvukelana noThixo imeko yakho iba worse because kaloku ulwa noThixo wena uzibona ulwa nomonakali kanti ulwa uzibona ulwa nomnungu kanti ulwa noThixo yanisika ngaphakathi sasiyama ku-300 ikhumbula kakuhle neqomba uThixo namanje ndithela lo mfana ngalibonga igama lenkosi ijonge ngoba uThixo lithi izwi lenkosi kaloku oxabana nomnye umuntu uThixo uyalamba kodwa oxabana noThixo kwawulandela ngubani yawulanyulelwa ngubani ngalibonga igama lenkosi usibonile usigcinile epheleza usibonile asihambe sigoduke abantwana bakaThixo nomyalezo kaThixo uThixo uyasinakekela izidingo zethu uJuni ngoku usuqala unzima lo nyaka izinto behlangabezana nazo besingazi basabe sathi ngexesha uYesu inkosi kodwa usibonile usigcinile eBheneza siyabonga izinto esihlangabezana nazo January to June befama wena usathi uYesu inkosi ngenxa yezinto esihlangabezana nazo mbonga uThixo uselapha namhlanje uthi ndilungise Thixo usigcinile sibeke izinyawo uDekwala eBheneza siyabonga usibonile uDekwala eBheneza siyabonga usibonile uDekwala eBheneza siyabonga sothandaza abazalwane sithandaza umthandazo uthi bawo ndiyabonga uba lapha namhlanje kule ngqele bokuxhotshiswa nguwe ndive kakuhle izinto ezizondisusa ecebeni lakho zizingathi ziright kanti zizondilithe ebukhoneni bakho khona indlela bese ndithethe ngayo kodwa ndiyabulela simakade ngoba uyandibuyisa namhlanje bese ndicekile sendibonile ingathi awusebenzi kodwa ndiyabonga ngoba unguThixo sithembisileyo ezi zilingo ndihlangabezana nazo ezi zinto ndihlangabezana nazo ndiphantse ndamjikela wena unguThixo kodwa ndiyabulela ngolusuku lanamhlanje uthetha nathi ngohlobo usibonile usigcinile
Usibonile. Vula umlomo wakho uthandaze. Baba siyabonga. Baba siyabonga. Phakamisa izandla zakho uvula umlomo wakho. Phakamisa izandla ubonisa isayini yokunikezela. Izamile ngokunokwayo.